Papa P. Welcome back. Masaya. Good, good. Hindi, kanina pa yan. Pinakuha ko na yung tubig. 3-0. Sabay ko yan. Pinakuha ko lang yung tubig. Nantay gusto ito, wala palang dalang mo to. Number 7, 4-3. All 3. Walang bitaw ah. Walang bitaw, puro press, puro pasok. Kuya Kim, foul, puto. First team foul. Pwede briba. Boy, drink mo! Drink dyan! Boy, drink mo! Lapit ko, no? Lapit ko. Ano. Ulitan lang, ulit. Miss na lang, miss. Stop time. Labas. All 3 ha. Sumatag ka, ha? May pinto din na lang mo. Good. Steve, number 7. Steve. Red for 3. Wala. Offensive rebound. Kuya Robin. Fake. Ayan bola. Same ball. Robin. Diretso na. Ang pinakapala. Good drop. Number 8. Then bumangga. Masahe. Kay Robin, 2 points. Libre masahe si Tuto. Offensive rebound, Tuto, 2 points. All 5. There you go. Pasa pala yun. There you go. 2 points. Very good. Kailan pa naglalaro yan sa Region 2? Para pangapat na yata. Number 7. Agoy! Dami na dito yun. Sabi niya, naglalaro daw siya ng Tuesday sa Sable. Sabi mo, okay ko na eh. Hindi, si Lito. There you go. Second team foul. Paul, mahihain eh. Tawag ng Paul pag meron. Yan, may na-signal eh. Ayan, Robin. Red, pasa pala. Black, Tuto. Gawa pa rin. Ayan, wala. Bakit? Short. Tawi na. 2017. Tugakit. 2 points. All 7. Awan, bibitan. Robin, fake news. Wala ka. Kay Robin Pickens. Take this. Okay, 4-3. Wala. Rebound number 7. Number 24. Wow. First team foul. Number 24. Wala. Kuha pa rin. Pwede mo.
Nice screen. Nagakit. 9-7. Change court pag na-shoot. Change court pag na-shoot. Out of bounds. Good, good. Ito, sayang pawis. Foul. Second team foul. 14. Change court pag na-shoot. Last 5 minutes. Buto. Sugakit. Defensive rebound. Seal. Gakit. Jammer. Wala. Kanya pa rin. Low. Buto. Change court. Change court. 11-7. Lamang sila apat. Sila David. Robin. Low. Lima. Buto. Number 24. And 1. Hindi na nanonood din ako. 13-7. Martinez for 3. Wala. Iba number 24. Foul. Third team foul. Number 24. Pull-up jumper. 2 points. 15-7. Walo. Walo ang kalamangan. Robin. Back to Martinez. 2 points. 59. Anim. Raymond. Basta lumang. Right time. Ang ilina, 4-3. 89. Siya ang kalamangan. Ni Robin. Paso, Tiger. Foul, tuntok. Walang pala. Napawilan, nagulat lang. Uy, nice pass sa labas. 2 minutes, 40 seconds. Diba, tutok, bitawan. Kaya mo na Robin. Defensive rebound. Martinez, defensive rebound. After Rayan. Wala pa rin. 2 minutes, 20 seconds. Gakit, to number 24. Isulok. Kasi kami ni Kobe. Same ball, uy. Welcome back. 2 minutes, 5 seconds. Same ball. Kabila. Good. Yan, pre. 1 minute, 50 seconds. May shot clock tayo, ha? Martinez for 3. Sapong! 6 na lang, 6. 18-12. Shot clock tayo, ha? Iba, Rayan. To Martinez. Out of bounds.
1 minute 5 seconds. 6 ang lamang. 6. Shot clock, 14 seconds. Wala. 50 seconds. Ayan, 2 points. 40 seconds. 4. 4 lang, 4. 40 seconds. 30 seconds. 4 lang lamang. Dalawa. 23 seconds. Yun lang. Antik pa. Natawa din siya. 20 seconds. Last. Number 24. 15 seconds remaining. Jackie, 2 more. 5, 4, 3, 2, 1. End of the ball game. And score 22-16. Pagod? Laro ka tayo. Yung ano talaga Next. GG, ganyan ha? Wala kang break. Ito. Sino kasama mo ito? Ay, nilistan mo doon. Tapos ako. Mas mo yun, no? Dalawa. Alat. Yan ha? Talaga. Ito ano? Papa P. Dahil ito ah. Papapiyan po. Tapos ano? Pagod ako ito biga. O, tana, wala pa ako sa inyo eh. Pasok na. 2, 4, 6, 8. To, sama mo sila to. Maraming mo na sila. Kaya na. Kaya daw. To. Ayaw na. Wala. 2, Kaya daw ko to, masakit katawan. Ikaw ba naman naka-block? Ha? Wala akong ganito na block. Tara, sir. Pasok na. Wala si David? Wala nga, hindi mamasok. Wala pa, pagod pa. Wala kasi ang tira ko po, talaga hindi ko mag- From the left corner. Parang ang ganang boli, no? Ay, Didi. Lambot kasi ng kapilating isa, oh. Hindi niya mawawa ng bola. Gagi, dati na yan, gagi. Malit na bagay. Kaya naman niya. Tara, pasok na. Simulan natin. Para mo na ilang. Ayong oras. Ito yung laro pa. 6, 7, 8. Mga ano. Rick, Jericho, pasok na. 30, 40. Tara, ayong oras. Pagka maganda tayo, pwede yung next game. Doon na ito, kabila. Mana tayo? Mana tayo? Sir, dito. Mike. Kuya. Ito, 5. Ito. Tsaka yun, nag-prito si Jeric. Si Jericho. Ano kayo dyan? Ito, dito. Malas pa si Brad.